Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah wassalatu wassalam ala Rasulillah amma ba'd. Hadirin dan hadirat serta para pemirsa yang saya hormati, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, pada pagi hari penghulu semua hari, iaitu hari Jumaat ini, kita dapat meneruskan lagi dengan majlis ilmu yang kedua, iaitu tentang Al-Asma'ul Husna. Yang lebih khusus akan kita bahas satu nama Allah yang cukup familiar, iaitu Al-Alim. Iaitu Al-Alim. Allah Maha Mengetahui. Seperti biasa, agar keyakinan kita mantap bahawa nama ini memang nama milik Allah, maka kita baca ayat Quran dan hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam sebagai dalil atau hujjah, sehingga membuat kita tidak ragu sama sekali bahawa Allah itu Al-Alim, Maha Mengetahui. Allah Subhanahu wa taala berfirman dalam hal ini dalam ayat 32 dari surat Al-Baqarah. Allah berfirman menyebut tentang dirinya. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Qalu subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Terjemahan ayat. Mereka berkata, mereka di sini maksudnya malaikat. Mereka di sini dengan maksud malaikat. Para malaikat berkata, Maha suci Engkau, tidak ada yang kami ketahui selain dari apa yang Engkau ajarkan pada kami. Sesungguhnya Engkaulah yang Maha Mengetahui, lagi Maha Bijaksana. Innaka anta, sesungguhnya Engkau, sungguh-sungguh Al-Alim, Maha Mengetahui, Al-Hakim, Maha Bijaksana. Allah Subhanahu wa taala disifati oleh malaikat yang tak pernah buat durhaka, yang tak pernah salah. Allah dipanggilnya sebagai Al-Alim, Al-Hakim, Maha Mengetahui, lagi Maha Bijaksana. Bagus juga kalau Ustaz sebut sedikit latar belakang. Mengapa malaikat ucapkan kata-kata ini? Maha suci Engkau ya Allah, manalah kami tahu sesuatu yang Engkau kecuali apa yang Engkau telah ajar pada kami. Manalah kami tahu kecuali apa yang Engkau ajar pada kami. Maha suci Engkau ya Allah. Dia ada kaitannya dengan ayat 30. Ayat 30, Allah berfirman. Ingatlah ketika Allah berfirman kepada para malaikat, Wa idh qala rabbuka lil malaikati inni ja'ilun fil ardi khalifah. Ingatlah ketika Allah berkata kepada para malaikat, aku akan mencipta khalifahku, yakni Adam, sebagai khalifahku di muka bumi. Qalu, lalu para malaikat menjawab, ataj'alu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku dima.
Apakah engkau akan mencipta makhluk yang hanya akan membuat kerosakan dan pertumpahan darah di muka bumi? Wa nahnu nusabbihu wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu lak. Sedangkan kami ini senantiasa bertasbih memujimu. Apa perlunya mencipta makhluk lagi? Manusia di muka bumi. Bukankah kami ini senantiasa memujimu? Lalu Allah Subhanahu wa taala jawab, qala inni a'lamu ma la ta'lamun. Allah jawab, aku tahu apa yang kamu orang tidak tahu. Ini memberi isyarat malaikat pun tak tahu perkara gaib. Sebab yang tahu perkara gaib hanya Allah sahaja. Adapun ucapan malaikat itu, apakah engkau akan cipta makhlukmu di atas muka bumi yang hanya membuat kerosakan dan pertumpahan darah, itu tidak menyangkut perkara gaib. Sebab malaikat berkata demikian berdasarkan pengalaman. Sebab sebelum manusia menduduki bumi, bumi telah ada penghuninya dari kalangan jin. Dan jin yang penghuni bumi ini memang kerjanya suka membuat kerosakan. Atas dasar itu, malaikat bertanya, kau cipta lagi ke makhluk di atas muka bumi yang kerjanya hanya akan membuat kerosakan di atas permukaan bumi dan pertumpahan darah. Sedangkan kami ada senantiasa bertasbih memujimu. Itu sebabnya Allah jawab, aku lebih tahu dari kamu. Ekoran daripada itu, ayat berikutnya 31. وَعَلَّمَ آدَمَ الْأَسْمَاءَ كُلَّهَا. Lalu setelah Allah cipta Adam, Allah ajar Adam semua nama-nama. Kemudian Allah cabar malaikat yang mengatakan tak ada guna mencipta Adam itu. Allah cabar, ambi'uni bi asma'i haula in kuntum sadiqin. Jadi para malaikat, coba kamu sebut semua nama-nama yang aku telah ajar pada Adam. Sekiranya dakwaanmu tadi itu benar, buat Adam ini tak ada guna. Allah cabar. Nah, karena malaikat dicabar supaya menceritakan semua nama-nama yang Allah ajar pada Adam, yang Allah tidak ajar pada malaikat, Allah ajar pada Adam sahaja, lalu muncullah pengakuan dari malaikat. Qalu, malaikat pun menjawab, Maha suci Engkau ya Allah. Manalah kami tahu sesuatu yang Engkau tidak ajar pada kami. Kami hanya tahu jika Engkau ajar. Nah sekarang, nama-nama tersebut semuanya diajar oleh Allah kepada Adam saja, tanpa tidak pada malaikat. Itu sebabnya malaikat sebut pada penghujung ayat, Innaka antal alimul hakim. Sesungguhnya engkau adalah maha mengetahui, lagi maha bijaksana. Okey, itu sekedar asbabun nuzul. Maaf, itu hanya sekedar background atau latar belakang mengapa ayat ini muncul. Karena malaikat mengaku yang mereka tidak mengetahui apa yang Allah ajar pada Adam, yang Allah tidak ajar pada mereka. Okey, itu sekedar tafsiran ayat. Itu sebabnya kita umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bila ditanya sesuatu yang kita tidak tahu, kita disuruh supaya mengatakan wallahu a'lam. Allah lebih tahu. Itu cara sopan. Jangan jawab sesuatu yang kita tidak tahu. Itu sebabnya Ustaz, bila jemaah tanya, Ustaz akan katakan wallahu a'lam. Perkara itu Ustaz tak tahu. Atau Ustaz minta masa. Ustaz cari dulu, kalau dapat nanti Ustaz akan jawab.
Itu adab dalam menuntut ilmu atau memberi ilmu terhadap perkara-perkara yang kita tidak tahu, tak sure, tak pasti. Katakan saja, wallahu a'lam. Agama milik Allah. Agama dibawa oleh Rasulullah. Kita tak boleh jawab suka-suka hati. Andai kata jawapan kita salah, kita akan tanggung. Itu sebabnya, bila dalam hal yang kita tidak tahu, adabnya kita katakan saja, wallahu a'lam. Allah adalah lebih tahu. Okey. Sekarang kita berpindah kepada makna al-alim. Makna perkataan al-alim menurut bahasa ialah mengetahui sesuatu hingga kepada hakikatnya. Apa sebenarnya itu? Kita mengetahui. Itu makna asalnya. Yakni mengetahui hakikat sesuatu tanpa sedikit pun keraguan. Itu sebabnya kita disuruh mencari ilmu. Supaya kita yakin. Sebab keyakinan tak akan boleh muncul dengan agak-agak atau dengar cakap orang. Tapi keyakinan hanya boleh dibina bila berasaskan kata Allah dan kata Rasul. Dan hadisnya sahih pula. Wazan atau timbangan fa'il, alim, dia adalah bentuk abniyah mubalaghah, iaitu berlebih-lebihan atau bersangatan. Abniyah ni maknanya dibina atau famit. Al-alim dia adalah bentuk atau famit untuk menyatakan bersangat-sangatan. Jadi ilmu yang ada di sisi Allah itu bersangat-sangatan dalamnya, luasnya. Itu maksudnya. Itu sebabnya kalau manusia dikatakan alim, orang alim, maknanya dia banyak tahu. Malah ada satu lagi istilah, al-allamah, maknanya dia sangat alim. Namun alim macam mana pun manusia tidak dapat mencabar ilmu Allah. Allah mengetahui sampai sekecil-kecilnya. Allah mengetahui bukan hanya yang zahir, juga yang batin. Itu maknanya pengetahuan Allah tentang sesuatu bersangat-sangatan. Adapun maknanya menurut syarak, ini menurut agama. Apa makna al-alim? Ialah Allah Maha mengetahui segala sesuatu yang karena ilmunya dia mengetahui apa yang sedang berlaku, apa yang telah berlaku, dan apa yang akan berlaku pada masa hadapan. Hingga tidak ada satu pun daun yang jatuh ke bumi. Tidak ada satu pun daun yang jatuh ke bumi saat ini kecuali di dalam ilmu Allah. Berapa jumlahnya? Allah tahu. Ini yang tidak kita miliki. Walaupun kita orang alim. Allah Subhanahu wa taala berfirman menguatkan lagi hakikat ini. Wa indahu mafatihul ghaibi la ya'lamuha illahu wa ya'lamu ma fil barri wal bahr wa ma tasqutu min waraqatin illa ya'lamuha wa la habbatin fi zulumatil ardh wala ratbin wala yabisin illa fi kitabim mubin. Allahu Akbar. Dan pada sisi Allah lah kunci-kunci semua yang gaib. Tidak ada yang mengetahuinya kecuali Dia sendiri. Yakni hanya Allah yang tahu. Dan Dia mengetahui apa yang di daratan dan di lautan. Dan tidak sehelai daun pun yang gugur, melainkan Dia mengetahuinya pula.
Tidak ada yang jatuh sebutir biji pun dalam kegelapan bumi, dan tidak satu pun yang basah atau yang kering, melainkan tertulis di dalam kitab yang nyata, yaitu Lauh Mahfuz. Al-An'am ayat 59. Jelas dari ayat itu menunjukkan bahwa Allah tahu segala-galanya. Ini yang dipanggil dengan Al-Alim. Segala yang gaib di sisinya bagaikan syahadah. Apa makna syahadah, Ustaz? Penyaksian. Segala yang gaib di sisi Allah adalah macam yang nyata dan jelas, yang boleh kita saksikan bagi Allah. Tak ada sikit pun yang tersembunyi. Segala rahasia di sisinya alaniyah, yakni terang. Segala yang tertutup di sisinya maksyufah, yakni tersingkap. Segala yang tertutup bagi kita, tapi di sisinya adalah maksyufah, nampak, tersingkap. Kita bila memakai jam, lalu ditutup oleh kain, lengan baju, kita tak tahu ada ke atau tidak jam jenis apa ke jenamanya, kita tak tahu. Sehingga kita singkap. Ini namanya kasyaf. Al-kashfu, menyingkap. Bagi Allah, segala sesuatu yang tertutup pun bagi Allah sama dengan terbuka. Tak ada bezanya bagi Allah. Bagi kita beza. Setiap sesuatu adalah fakir, yakni berhajat kepadanya buat selama-lamanya. Segala sesuatu fakir. Fakir maknanya berhajat, memerlukan kepada Allah selama-lamanya. Dia Maha mengetahui segala yang sir, yakni rahasia. Allah Subhanahu wa taala berfirman pada surah Taha ayat 7, Ya'lamu sirra wa akhfa. Dia, yakni Allah, mengetahui yang rahasia dan yang tersembunyi. Allah Subhanahu wa taala bersifat azali dan abadi. Sifat mengetahui di sisi Allah itu azali, sejak dulu lagi, abadi, selama-lamanya. Sebab Allah tak pernah lupa, tak pernah silap. Ilmu pengetahuannya tidak didahului oleh al-jahlu, tidak didahului oleh kebodohan. Pengetahuan yang ada di sisi Allah tidak didahului oleh tidak tahu, dan tidak akan berakhir dengan nisyan atau lupa. Allah senantiasa ingat. Allah senantiasa tahu. Allah Subhanahu wa taala berfirman dalam hal ini, qala ilmuha inda rabbi fi kitab la yadhillu rabbi wa la yansa. Lihat, Allah menceritakan tentang dirinya sebagaimana yang disebut oleh Nabi Musa. Apa kata Musa ketika beliau ditanya? Musa menjawab, pengetahuan tentang itu ada di sisi Tuhanku, di dalam sebuah kitab Lauh Mahfuz. Tuhan kami tidak akan salah dan tidak pula lupa. Allah tidak akan salah dan Allah tidak akan lupa. Surah Taha ayat 52. Okey. Setelah kita mengetahui makna Al-Alim di sisi Allah, sekarang kita ingin lihat pula apa dia kehebatan nama Allah Al-Alim. Apa hebatnya? Di antara kehebatan ilmu Allah Azza wa Jalla
ialah sebagaimana tergambar di dalam sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Innallaha kataba maqadir al-khalaiq qabla an yakhluqa as-samawati wal ardi bi 50 alf sana wa arshuhu 'alal ma. Rawahu Muslim. Sesungguhnya Allah menulis takdir makhluknya 50,000 tahun sebelum Allah cipta langit dan bumi. Dan arasy Allah di atas air. Hadis sahih riwayat Imam Muslim. Ini kita telah bahas dengan panjang lebar ketika membahas rukun iman yang keenam, iman pada takdir. Penulisan takdir, pembahagian takdir. Pembahagian takdir. Penulisan ada namanya takdir azali, ada takdir yaumul mitsaq, ada takdir umuri, ada takdir hauli, ada takdir yaumi. Kita tidak bermaksud untuk mengulanginya. Tapi yang perlu diingat, tak akan sempurna iman seseorang terhadap takdir kalau dia tidak tahu tentang 4 martabat iman pada takdir. Martabat pertama saja namanya al-ilmu. Baru tulisan al-kitabah. Baru kehendak al-masyiah. Baru kejadian al-khalq. Yang dimaksudkan dengan ilmu ini, setelah Allah cipta kalam, Allah suruh kalam menulis. Kalam tanya, "Madza aktub?" Aku nak tulis apa ya Allah? Lalu Allah dengan ilmunya yang maha luas tentang future, suruh kalam tulis apa yang akan berlaku di atas muka bumi. Si A akan jadi Muslim, si A akan jadi kafir, si A penzina, si A perasuah, si A dan segala-galanya. Dan itu berlaku, kata Nabi, 50,000 tahun sebelum Allah cipta langit dan bumi. Nasib kita sudah tertera di dalam azali. Cuma jangan pasrah pada azali. Jangan pasrah dengan takdir. Itu sebabnya Allah bagi kita akal supaya berfikir mana yang baik, mana yang buruk. Oh, akal tak cukup. Allah utus Rasul untuk membimbing. Oh, Rasul tak cukup. Karena agama akhir zaman hingga kiamat, Allah turunkan kitab Al-Quran. Dijamin pula tidak boleh dipalsukan hingga kiamat. Bila kita ikut Al-Quran, ikut bimbingan Rasulullah, gunakan akal yang waras, ambil mana dalil-dalil yang kuat untuk diikuti, insya Allah kita akan dapat hidayah Allah, bahagia dunia dan akhirat, syurga menunggu di sana. Mudah-mudahan kita semua termasuk dalam golongan itu. Tapi akal ada, Al-Quran ditolak, hadis Nabi dicemuh, diperlekeh. Jangan salahkan Allah bila Allah Subhanahu wa taala beri kesesatan, bukan petunjuk. Jangan salahkan Allah. Itu sebabnya dalam Quran banyak menyebut bukan Allah yang menzalimi kamu sehingga kamu sesat, sehingga kamu masuk neraka. Tetapi salahkanlah dirimu sendiri. Itu sebabnya kita disuruh muhasabah diri setiap hari. Apa bekal yang bakal kita bawa ketika menghadap Allah pada hari esok? Okey. Di dalam hadis yang lain diriwayatkan bahawa setelah Allah mencipta kalam, pen, lalu Allah menyuruh agar kalam menulis sambil berkata, ini dia. Ustaz baru sebut. An Ubadah ibni Samit radhiyallahu anhu qala, sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqul, inna awwala ma khalaqallahu al-qalam faqala lahu uktub, qala ya rabbi ma wa ma aktub, qala
uktub maqadira kulli syai' hatta taqumas sa'ah. Rawahu Abu Dawud. Daripada Ubadah radhiyallahu anhu katanya, aku mendengar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, sesungguhnya makhluk pertama yang Allah cipta adalah kalam atau pen, lalu Allah berfirman kepadanya, tulislah olehmu. Kalam menjawab, wahai Tuhanku, apa yang aku akan tuliskan? Lalu Allah pun berfirman, tulislah oleh kamu takdir segala sesuatu sehingga hari kiamat. Allah sebut apa yang berlaku? Kalam catat. Himpunan catatan kalam inilah yang dipanggil dengan takdir. Pengajaran dengan ilmu Allah yang maha luas. Lalu Allah Al-Alim menyuruh agar kalam menulis segala yang akan terjadi sehingga hari kiamat. Renunglah betapa luas dan dalam ilmu Allah yang mengetahui segala-galanya. Tidak ada sedikit pun yang tersembunyi pada ilmu Allah. Sungguh hebat ilmu Allah. Nah, bila kita ingin melihat kehebatan ilmu Allah, ini saja dah sangat jelas. Nah, sekarang kita berpindah pula ke kesempurnaan ilmu Allah. Al-Alim. Ilmu Allah sangat sempurna. Bukan hanya sempurna, sangat sempurna. Dan di antara bukti kesempurnaan ilmu pengetahuan Allah, sebagaimana tergambar di bawah ini. Ustaz Impun ada 5 kehebatan ilmu Allah. Coba kita renung. Dia mengetahui segala yang telah berlaku. Dia mengetahui apa yang akan berlaku sebelum wujudnya sesuatu. Sebelum sesuatu itu wujud, Allah dah tahu dah. Couple bila kahwin, berapa dia akan dapat anak, berapa dia akan dapat cucu, Allah dah tahu dah. Malah sebelum kahwin lagi, baru lahir saja dia sebagai baby, yang kelak umur 30 tahun dia akan kahwin dengan siapa, pasangan tersebut akan mempunyai berapa anak dan cucu, semua Allah dah tahu dah. Kita hanya berdoa saja supaya dapat zuriat. Tapi dapat ke, tak dapat ke, atau mandul kedua-duanya ke, semua Allah tahu. Hebat tak? Hebat ilmu Allah. Jadi ilmu Allah mencakupi segala-galanya. Apakah sesuatu yang terjadi pada masa silam? Itu sebabnya kisah tentang Qabil dan Habil yang tertera dalam surat atau di dalam Al-Quran. Jangan diragukan. Benar belaka. Sesuatu yang akan terjadi, meniti siratal mustaqim, siapa yang jatuh, siapa yang lancar, semua Allah tahu. Cuma Allah dah sebut dah. Yang lancar meniti siratal mustaqim sampai ke destinasi syurga hanya orang yang bertakwa. Itu saja. Bila kita dah tahu, berusahalah dalam hidup ini untuk jadi insan yang bertakwa. Dan ciri-ciri insan yang bertakwa, nomor 1, dia mesti menjadikan Quran sebagai pedoman. Tak percaya? Baca ayat 2 dari surat Al-Baqarah. Zalikal kitabul la raiba fi hudal lil muttaqin. Inilah kitab Al-Quran, tidak ada sedikit pun keraguan di dalamnya, pedoman bagi orang yang bertakwa. Oleh sebab itu, bila dah disebut begitu, kita tak mau mendekatkan diri dengan Al-Quran, baca tak mau, memahami tak mau. Siapa yang perlu dipersalahkan? Allah kah atau diri kita? Na'udzubillah min dzalik. Mudah-mudahan Allah lindungi kita daripada bersikap demikian. Ingin masuk syurga,
tapi tidak ikut saluran sifat-sifat orang-orang yang layak masuk syurga. Yang kedua, kesempurnaan ilmu Allah. Di antara kesempurnaan ilmunya ialah pengetahuannya mencakupi segala sesuatu, yang zahirnya dan yang batinnya, yang kecilnya, yang besarnya. Allah Subhanahu wa taala berfirman dalam surat Ali Imran ayat 110, "Innallaha bima ya'maluna muhit." Sesungguhnya Allah mencakupi ilmunya tentang apa yang mereka lakukan. Oh, ilmu Allah luar biasa. Tetapi Ustaz, hari ini doktor sudah tahulah Ustaz, janin dalam perut itu laki-laki ke perempuan, baby boy ke baby girl ke, dengan pencapaian sains teknologi hari ini, sebahagian doktor tahu Ustaz. Walaupun tahu, itu pun kadang-kadang tersalah. Taunya apa? Baru tentang jantina. Tapi taunya Allah janin itu tuh, sebelum mak bapaknya kahwin, Allah dah tahu. Dia akan berada dalam perut wanita yang bernama A. Allah dah tahu dah. Dalam umur 9 bulan 9 hari dia akan lahir. Atau umur 9 bulan. Atau 7 bulan. Allah tahu dah. Doktor kata hebat, dia tahu jantina, laki-laki perempuan, itu pun kadang-kadang salah. Tapi doktor tak tahu dia akan jadi anak yang tinggi ke atau rendah. Dia akan jadi anak yang pintar ke atau anak yang bodoh. Malah doktor tak tahu umurnya berapa sampai dia mati. Pada umur berapa dia akan kahwin. Dia akan kahwin dengan siapa. Hasil perkahwinan janin tersebut dengan pasangannya akan punya anak dan cucu berapa orang. Semua Allah tahu. Sempurna tak ilmu Allah. Doktor paling-paling tahu baby boy, baby girl. Itu pun kadang-kadang salah. Lalu kita katakan doktor pun tahu. Jauh-jauh ilmu Allah segala-galanya. Yang ketiga, kesempurnaan ilmu Allah. Allah Subhanahu wa taala mengetahui apa yang terdapat di langit yang 7 dan bumi yang 7 dan apa yang terdapat di antaranya langit dan bumi. Apa yang ada di dasar lautan, apa yang terdapat pada pohon-pohonan, berapa banyak bilangan daun, pasir dan batu. Dia mengetahui segala sesuatu, dia bersemayam di atas arasy-Nya. Allah cakap macam itu, cakap sajalah macam itu. Cuma jangan ditanya macam mana dia bersemayam. Sebagaimana kita tahu, Allah hidup, kita juga hidup. Tak salah. Tapi hanya terbatas pada lafaznya. Tapi makna hidup di sisi Allah tak sama dengan makna hidup di sisi kita. Kita hidup bermula dari tiada. Setelah ada, akan berakhir dengan binasa. Hidup di sisi Allah tidak bermula dan tidak berakhir. Nah, kalau Allah katakan dia bersemayam di atas arasy, yang punya diri cakap, percaya sajalah. Jangan tanya macam mana dia bersemayam. Tak perlu. Oleh sebab itu, Raja Sultan boleh bersemayam, Allah juga bersemayam. Yang tak boleh ditanya macam mana bersemayamnya Allah. Yang pasti, bersemayamnya Allah tak serupa dengan bersemayamnya Sultan. Selesai, titik. Jangan bahas lebih lanjut. Ustaz selalu sebut perkara ini. Ustaz cenderung pada pendapat salaf. Apa yang Allah katakan tentang dirinya, namanya, sifatnya, yakini saja.
tanpa ditanya macam mana dia. Dan ini diakui oleh Imam Malik. Allah bersemayam sudah maklum. Bagaimana Allah bersemayam kita jahil. Beriman Allah bersemayam hukumnya wajib. Sebab Allah yang sebut dalam Al-Quran. Dan bertanya macam mana Allah bersemayam. Bid'ah. Itu perkara baru yang tak perlu muncul pada akhir zaman. Sebab sampai baginda wafat, tak seorang pun yang bertanya macam mana Allah bersemayam. Mereka yakin saja. Itu dia pahaman salaf. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Yang keempat, di antara bukti kesempurnaan ilmu pengetahuannya Allah, dia maha mengetahui segala yang wajib, segala yang mustahil, yang terlarang, yang mungkin terjadi, yang telah berlalu, yang sekarang, dan yang akan datang. Tidak ada satu pun yang sunyi daripada ilmu Allah. Apakah tentang tempatnya atau zamannya. Allah berfirman, "Innallaha bikulli syai'in alim." Sesungguhnya Allah mengetahui segala sesuatu. Allah tahu dah. Menutup aurat itu tu bagus. Apalagi di khalayak ramai. Bagus. Sebab Allah mengetahui. Minum arak itu tak bagus, Allah tahu. Daging khinzir itu haram dimakan, Allah tahu. Darah bangkai jangan dimakan. Bila kita langgar, Allah yang maha tahu segala-galanya, segala suruhannya mesti membawa kebaikan, segala larangannya mesti membawa kebinasaan. Kita langgar titah perintah dan larangan Allah. Siapa yang perlu dipersalahkan bila Allah humban ke kerak neraka? Allahkah yang perlu dipersalahkan? Atau kita? Berlagak seperti lebih tahu dari Allah? Oh tak. Tutup aurat itu untuk orang Arab saja. Sebab di sana itu banyak debu. Orang Arab itu nafsu seksnya tinggi. Itu sebabnya perlu tutup aurat. Kita di sini tidak macam itu. Ini semuanya otak-otak orang yang jahil. Jahil dengan hukum hakam Allah. Bila dikatakan jahil, mereka marah. Di mana letaknya keadilan laki-laki dapat faraid lebih banyak daripada perempuan? Semuanya ini adalah karena kejahilan. Dia tidak meletakkan Allah itu pada derajatnya, pada tahapnya yang sepatutnya. Mereka perlekeh Allah. Barangkali mereka tak perlekehkan Allah. Tapi bila mereka perlekehkan hukum hakam Allah, samalah dengan memperlekehkan Allah. Mereka tidak memperlekehkan Nabi Muhammad, tapi bila mereka memperlekehkan hadis-hadis Nabi, panduan Nabi, samalah dengan memperlekeh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam secara mereka tidak sadari. Yang kelima, di antara kesempurnaan ilmu Allah ialah dia mengetahui al-mumtanaat. Al-mumtanaat. Di antara kelebihan ilmu Allah, dia mengetahui al-mumtanaat, iaitu segala perkara-perkara yang terlarang kewujudannya dalam keadaan perkara itu tiada. Dan dia juga mengetahui kesan kewujudannya jika terwujud. Ini sebagaimana firman Allah, "Lau kana fihima alihatun illallah la fasadata. Fasubhanallahi rabbil arsy amma yasifun." Sekiranya ada di langit
dan di bumi Tuhan-Tuhan selain Allah, sekiranya ada di langit atau di bumi Tuhan-Tuhan selain Allah, jika ada, tentulah kedua-duanya itu telah rosak binasa. Maha suci Allah yang mempunyai arash daripada apa yang mereka sifatkan. Ustaz sambung satu lagi ayat. Mattakhazallahu min waladin wa ma kana ma'ahu min ilah. Idzal ladzahaba kullu ilahin bima khalaqa wa la ala ba'dhum ala ba'd. Subhanallahi amma yasifun. Allah sekali-kali tidak mempunyai anak dan sekali-kali tidak ada Tuhan yang lain besertanya. Kalau ada Tuhan besertanya, masing-masing Tuhan akan membawa makhluk yang diciptakannya dan sebahagian dari Tuhan-Tuhan itu akan mengalahkan sebahagian yang lain. Maha suci Allah daripada apa yang mereka sifatkan. Allah Subhanahu wa taala jadikan yang berhak disembah dia seorang saja, tidak yang lain. Bila di bumi, di langit ini ada dua Tuhan, maka Tuhan itu akan sama-sama akan berkelahi. Sebab sama-sama mereka ada follower. Lihat, ini maksudnya. Allah tahu. Begitu juga Allah kata lam yalid wa lam yulad. Allah tidak beranak dan tidak diperanakkan. Sebab bila Allah itu ada anak, tentulah anak itu mempunyai sifat sama dengan Allah. Kita dah bahas bab ini. Itu sebabnya secara mudah sajalah. Bila kahwin, kita mohon agar dapat zuriat. Kita orang yang saleh dan salihah. Kadang-kadang tidak kesampaian hajat kita, tidak diberi oleh Allah zuriat. Kita perlu berburuk sangka kepada Allah. Kita perlu mempersalahkan Allah ke? Kita yang kuat beribadat tapi tak dapat anak. Kita kuat beribadat tapi tidak dapat pasangan. Kita mesti berbaik sangka dengan Allah. Anak kita yang tidak wujud itu, Allah dah tahu dah bila wujud, barangkali dia akan jadi anak yang durhaka. Ini maksudnya. Wujudnya sesuatu, tak wujudnya sesuatu, mendatangkan kebaikan ke, mendatangkan keburukan, semua Allah tahu. Nah di sinilah akhirnya orang yang beriman, dia reda dengan ketetapan Allah. Dijadikannya dalam keadaan kulitnya hitam, ada jerawat, hidungnya pesek, tidak mancung seperti orang lain, tidak handsome macam orang lain. Terima saja. Sebab yang jadi ukuran di sisi Allah bukan handsome tidaknya seseorang, bukan kaya atau miskinnya seseorang. Coba dengar sabda Nabi. Hadis sahih riwayat Imam Muslim. Innallaha la yanzuru ila suwarikum wa amwalikum walakinallaha yanzuru ila qulubikum wa a'malikum. Rawahu Muslim. Sesungguhnya Allah tidak melihat pada rupamu. Juga Allah tidak melihat pada hartamu. Tetapi yang Allah lihat adalah hatimu, yaitu iman, akidah, tauhid. Dan amalan kamu, amal saleh kamu, itu yang Allah nilai. Bandingkan antara Bilal bin Rabah dengan Abu Lahab. Dari sudut kedekatan nasab, Abu Lahab uncle-nya Rasul. Orangnya handsome lagi, kaya lagi, ada status lagi. Tapi Allah kata tidak. Bilal lebih mulia. Walaupun background-nya hamba abdi, tidak ada rupa sebab dia orang Afrika, tidak ada status. Apa sebab? Allah lihat hatinya Bilal. Allah lihat amalnya Bilal. Coba tengok kelas kita pagi tadi.
begitu jealous grup Abu Jahal, Abu Lahab ini di hadapan Umar. Umar persilakan Bilal, Suhaib dan pejuang-pejuang veteran perang Badar, walaupun mereka tidak kaya, mereka tidak punya status, Umar muliakan. Apa kata Suhail? Wahai kawan-kawanku, kita sama-sama telah ditawarkan oleh Muhammad agama Islam. Mereka yang dihormati oleh Umar ni, mereka yang terima Islam itu sebaik-baiknya. Kita pula tolak, kita lambat mengikuti Islam. Kalau hari ini kita kecewa di hadapan pintu Umar, macam mana nanti di hadapan pintu Allah di akhirat? Kalau hari ini kita jealous, Umar muliakan mereka yang taat pada Allah, taat pada Rasul. Sedangkan kita, Umar sendiri tak menoleh. Kalau kita jealous dengan penghormatan diberikan kepada mereka, macam mana jealousnya kita nanti di akhirat bila Allah anugerahkan mereka dengan bidadari, dengan makanan, minuman, hiburan, segala bentuk nikmat dalam syurga. Macam mana jealousnya kita? Mungkin di antara ucapan inilah yang membuat akhirnya beberapa orang-orang kafir itu memeluk Islam. Memeluk Islam akhirnya. Baik hadirin dan hadirat rahimakumullah. Kita kembali kepada nota. Pembahasan kita berikutnya adalah jika disebut bergandingan nama Allah Al-Alim dengan namanya yang lain. Walaupun setiap nama Allah adalah sempurna belaka, namun jika nama-nama Allah disebut secara bergandingan, maka akan terserlah kesempurnaan yang lain pula. Contohnya gandingan antara Al-Alim dengan Al-Aziz. Al-Alim maha mengetahui, Al-Aziz maha perkasa. Maha perkasa, maha gagah. Allah berfirman, "Wa syamsu tajri li mustaqarril laha, zalika taqdirul azizil alim." Surat Yasin ayat 38. Dan matahari berjalan di tempat peredarannya. Demikianlah ketetapan yang maha perkasa lagi maha mengetahui. Digandingkan Al-Alim dengan Al-Aziz. Pengajaran. Apa yang maha perkasa? Allah yang maha perkasa mentadbir alam ini. Karena hebatnya, dia yang mentadbir alam ini. Tidak ada satu pun kuasa yang dapat menghalang apa yang dikehendaki oleh Allah. Dia juga pada masa yang sama mengatur alam ini dengan ilmunya yang maha luas. Sebab jika keperkasaan tanpa ilmu pengetahuan hanya akan membawa kelemahan dan kerendahan. Dia perkasa, hebat. Tapi ilmunya, bijaknya kurang. Ini berbeza dengan ilmu atau keperkasaan yang ada pada makhluk. Keperkasaan dan ilmu yang ada di sisi Allah tak sama. Barangkali badannya besar, perkasa, gagah, tapi kurang ilmu. Barangkali dia boleh dikalahkan oleh orang yang kurus krempeng, kecil, karena dia ada ilmu. Contoh mudah, kadang-kadang kita menyaksikan wrestling, gulat. Penggulat yang kecil kadang-kadang boleh mengalahkan yang besar badannya, karena dia cerdik. Karena yang kecil itu cerdik. Yang besar, badannya saja yang besar tapi kurang cerdik. Sebagai contoh, Allah Subhanahu wa taala sudahlah perkasa
mengetahui pula. Bergabung dua nama tersebut pada sisi Allah Azza wa Jalla. Gandingan Al-Alim dengan Al-Halim. Alim maha mengetahui, Al-Halim maha penyantun. Wallahu alimun halim. Allah maha mengetahui lagi maha penyantun. Pengajarannya, sekiranya Allah Azza wa Jalla berkehendak untuk membalas setiap kejahatan yang dilakukan oleh setiap manusia, bila Allah tidak balas, apakah jenayah yang nyata atau tersembunyi, niscaya semua mereka akan binasa bila Allah mau. Allah maha mengetahui kejahatan mereka. Tapi pada masa yang sama Allah itu Al-Halim, tidak mau segera membalas kesalahan orang. Itu makna halim. Tetapi Allah maha penyantun terhadap orang-orang yang berdosa. Dia bersedia menangguhkan hukuman ke atas mereka agar membolehkan untuk bertobat atau kembali ke jalan yang benar. Kadang-kadang kita lihat seseorang melakukan perkara-perkara yang tercela. Tapi kalau kita lihat, dia semakin sehat saja. Dia makin kaya saja. Dan dia makin tinggi saja derajat dan pangkatnya, statusnya. Padahal dia bukan orang yang baik. Bila Allah Subhanahu Wa Taala mau turunkan dia dari kuasa, bukan tak boleh. Boleh. Allah tahu zahir batin. Tapi Allah sengaja delay karena halimnya, penyantun. Mudah-mudahan dia segera tobat kepada Allah atau kembali ke pangkuan Allah. Tetapi Allah Maha Penyantun terhadap orang-orang yang berdosa. Dia bersedia menangguhkan barangkali orang tersebut mau taubat atau kembali ke pangkal jalan. Yang ketiga, gandingan Al-Alim dengan As-Sami'. Maha mengetahui lagi maha mendengar. Ini ayatnya. Wa imma yanzaghannaka minasyaitani nazghun fasta'iz billah innahu sami'un alim. Surat Al-A'raf ayat yang ke 200. Juga terdapat ayat yang sama ini di dalam surat Fussilat. Kalau tak salah pada ayat yang 35 atau 36. Wa imma yanzaghannaka minasyaitani nazghun fasta'iz billahi minasyaitanir rajim. Dan jika kamu ditimpa suatu godaan syaitan, maka berlindunglah kepada Allah. Sesungguhnya Allah Maha mendengar lagi Maha mengetahui. Berganding antara Maha mendengar lagi Maha mengetahui. Pengajaran yang dapat kita ambil, syaitan dapat melihat manusia, sedangkan manusia tidak dapat melihat syaitan. Oleh itu, manusia sangat perlu memohon perlindungan kepada Allah daripada gangguan syaitan. Isti'azah atau memohon perlindungan tidak akan berkesan hanya dengan ucapan lisan sahaja tanpa kehadiran hati. Ayat ini seolah-olah mengajar kita agar mengucap isti'azah a'udzubillahi minasyaitanir rajim dengan lisan, sebab Allah Maha mendengar ucapan kita, juga mesti diikuti dengan kehadiran hati, sebab Allah Maha mengetahui apa yang ada di dalam hati kita. Zikir lisan tanpa diikuti oleh zikir hati kurang faedah dan kurang kesan. Itu sebabnya bila mulut menyebut zikir, salawat ke, tasbih ke, takbir ke, tahmid ke, tahlil ke, hauqalah ke, istirja', di lidah saja tapi hati kosong. Allah tahu. Biasanya doa-doa seperti itu, apakah minta sesuatu atau mohon dilindungi, besar kemungkinan tidak diperkenankan oleh Allah. Sebab Allah tahu dia lalai.
Nah, sekarang kita sampai ke bahagian yang terakhir, iaitu kesan beriman dengan nama Allah Al-Alim. Apa kesannya? Ini dia. Lebih kurang 55 minit kita dah belajar tentang nama Allah Al-Alim. Hampir 1 jam. Adalah aib, tercela. Bila kita hanya dengar, tapi tidak kita jadikan dia sebagai panduan. Dalam bentuk sikap. Bagaimana seharusnya sikap kita? Bila kita dah tahu Allah itu maha mengetahui. Sebab Ustaz ulang sekali lagi, mula-mula kita belajar Al-Asma'ul Husna dulu. Ustaz ada sebut. Dan itu tertera di dalam awal dari kitab Al-Asma'ul Husna. Pada peringkat awal. Apa dia? Sabda Nabi. Inna lillahi tis'atan wa tas'ina isma, mi'atan illa wahida, man ahsaha dakhalal jannah. Allah memiliki 99 nama, 100 kurang 1. Siapa yang memeliharanya, dia layak masuk syurga. Hadis sahih, riwayat Imam Bukhari dan Imam Muslim. Apa maknanya siapa yang memelihara Al-Asma'ul Husna, dia layak masuk syurga? Ada 3 maknanya kata Imam Ibn Al-Qayyim. Pertama, kita mesti tahu itu namanya, antara lain Al-Alim, Al-Hayyu, Al-Qayyum, itu nama, jangan kurang daripada 99. Perlu tahu. Itu syarat. Walaupun kita tahu nama Allah lebih dari 99, tapi syarat untuk masuk syurga, mesti tahu. Walaupun tak hafal. Boleh disebut Al-Halim. Betulkah dia nama Allah? Yes. Al-Alim. Betul tak? Yes. Al-Ghafur. Yes. Macam itu. Walaupun tak hafal secara urutan. Yang kedua, memahami maknanya. Nama Allah Al-Hayyu beza dengan makna As-Sami. Satu maha hidup, satu maha mendengar. Mesti tahu. Itu sebabnya setiap nama Allah, Ustaz bahas tentang makna nama Allah. Nah, yang ketiga, ini yang Ustaz ingin tuju. Kita hendaklah memohon pada Allah dengan menyebut nama itu. Berdoa dengan nama Allah itu ada 2 pula pembahagiannya. Pertama namanya doa ut-talab atau doa usana. Ya Alim, Ya Alim, Ya Alim, Ya Alim. Kita sebut sebelum kita minta dicurahkan atau diberikan ilmu. Ya Razzaq, Ya Razzaq sebelum kita minta rezeki. Ya Latif, Ya Latif sebelum kita minta dilembutkan hati. Ya Rahman, Ya Rahim sebelum kita meminta supaya kita disayangi dan dikasihi oleh Allah. Doa yang kedua pula, doa al-ibadah. Satu, doa ut-talab, doa usana, doa menyebut nama Allah sebelum kita minta sesuatu. Itu namanya doa ut-talab. Adapun doa doa ul-ibadah, iaitu kita beribadat kepada Allah berdasarkan nama tersebut. Apa maksudnya? Kita beribadat kepada Allah berdasarkan nama Allah tersebut. Itu sebabnya orang yang memahami nama Allah Al-Alim, dia bukan hanya salat di rumah. Ketika outstation, dia juga akan salat. Sebab istrinya, suaminya tak nampak dia salat, tapi Allah tahu. Bapaknya, ibunya tidak tahu dia salat, tapi Allah tahu. Walaupun ketika outstation, walaupun ketika overseas.
Itu sebabnya beberapa hari yang lalu Ustaz diminta untuk datang satu acara kesyukuran pelepasan seorang anak yang dapat belajar di Birmingham, Manchester. Lalu minta sedikit tazkirah. Kalau Ustaz buat tazkirah ringkas saja. Ustaz kata, Nabi pernah berkata kepada seorang pemuda, "Ya ghulam, ihfazillah yahfazka. Ihfazillah tajidhu amamak. Wa idza ista'anta fasta'in billah." Nabi pernah berkata kepada anak muda bernama Abdullah ibnu Abbas, "Wahai anak muda, Abdullah ibnu Abbas, ihfazillah yahfazka. Peliharalah Allah, niscaya Allah pelihara kamu." Kata Imam An-Nawawi, maknanya peliharalah Allah ini, peliharalah hukum hakam Allah. Maksud Ustaz, nasihat kepada pelajar tersebut, walaupun jauh di sana di Manchester, mak bapak di sini tak nampak apa yang awak buat di sana, jangan dikira Allah tak tahu. Awak salat di rumah, kalau awak di sana di Manchester tak salat, Allah tahu. Itu maksudnya. Jadi syaratnya untuk mendapat protection daripada Allah dari segala bentuk musibah, kita perlu pelihara hukum hakam Allah. Allah akan pelihara. Tapi apabila kita tidak jaga hukum hakam Allah, buat suka-suka hati, lalu kita ditimpa musibah, jangan salahkan Allah, tapi salahkan diri awak sendiri. Itu maksudnya. Kita perlu tahu, Allah itu maha mengetahui. Dia akan memberi kesan, kita akan senantiasa baik, walaupun kita berada jauh dari pandangan orang-orang yang kita kenali. Sebab mereka tak tahu, tapi Allah tetap tahu. Yang kedua, insan tersebut juga akan menjadikan manhaj ilahi, ketetapan ilahi sebagai panduan hidupnya. Sebab dia yakin tanpa ragu sedikit pun bahawa yang menjadi pencipta adalah lebih mengetahui kemaslahatan atau kebaikan makhluk ciptaannya di dunia dan di akhirat. Itu sebabnya kalau Allah suruh, bila awak keluar rumah hendaklah tutup aurat, tutup sajalah aurat. Bila masuk waktu, hendaklah kamu salat. Hatta ketika itu kita tidak tahu arah kiblat, tidak ada alasan untuk tidak salat. So Allah maha mengetahui. Terhadap larangan-larangan Allah, jangan begini, jangan begitu, jauhi saja. Sebab setiap suruhan mesti ada kebaikan jika kita lakukan. Setiap larangan Allah mesti akan membawa mudarat atau bahaya jika kita langgar. Apa sebab kita bersikap demikian? Karena kita yakin Allah lebih tahu hatta dari diri kita sendiri. Demi kebaikan kita dunia akhirat. Yang ketiga, orang yang berilmu pengetahuan akan menjadi insan yang tawaduk. Tawaduk maknanya rendah diri terhadap Rabb Tuhannya. Dia merasa dirinya sangat kerdil dan ilmunya sangat sedikit. Dia menyadari bahawa sebanyak manapun ilmu yang dia miliki atau dimiliki oleh seseorang yang berpengetahuan, maka di atasnya ada lagi yang maha mengetahui. Kita andai kata mengetahui banyak perkara, ada orang yang lebih tahu dari kita. Oleh sebab itu bersikaplah sebagaimana sikap Nabi Musa ketika ditegur oleh Allah, sebab dia pernah declare, tak ada manusia yang lebih alim dari aku. Lalu Allah tegur, wahai Musa, ada lagi orang yang lebih alim daripada kamu. Langsung Musa minta petunjuk. Di mana orang itu, ya Allah, supaya aku boleh belajar kepadanya. Ini kisah tentang Nabi Khidir.
Nabi Musa mencari Nabi Khidir. Walaupun kedudukan Khidir itu jauh lebih rendah berbanding Nabi Musa. Sebab Khidir, Nabi saja masih dipertikaikan. Ada yang mengatakan beliau hanya seorang wali. Taruhlah paling tinggi pun Nabi. Sedangkan Musa pula bukan hanya Nabi, Rasul. Bukan hanya Rasul, malah termasuk 5 Rasul istimewa Ulul Azmi. Kita dah jelaskan perkara ini. Itu sebabnya, kalau ada umpamanya Ustaz selalu kirim nota Ustaz ni kepada 10 profesor yang Ustaz kenal, yang mau dengar, Ustaz kirim. Lihat, itu semua orang-orang tawaduk. Walaupun mereka ada profesor dalam bidang-bidang mereka tersendiri, tapi barangkali mereka agak kurang dalam bidang-bidang yang Ustaz miliki. Ustaz miliki. Mereka secara tawaduk mau menerima. Nah, macam itu sifat yang sepatutnya kita miliki. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Orang yang ada ilmu pengetahuan biasanya dia akan tawaduk. Dia tidak akan sombong. Itu di antara kesan bahwa Allah itu Maha mengetahui. Yang keempat, yang terakhir, kesan dari iman kita kepada Allah yang Maha mengetahui, dia akan menyebarkan ilmu yang dia miliki. Dia akan sebarkan ilmu yang dia miliki. Dan tidak akan menyembunyikan pada saat ada yang bertanya kepadanya. Sebabnya, siapa-siapa yang tanya, mohon pencerahan. InsyaAllah setakat ini, Ustaz tak pernah tolak. Kecuali dalam hal-hal yang Ustaz tidak yakin. Ustaz minta maaf, wallahu a'lam, atau minta masa untuk mencari jawabannya. Oleh sebab itu, dia tidak akan sembunyi ilmunya. Apalagi dia tahu, sabda Nabi, siapa yang bertanya sesuatu kepada kamu, padahal kamu tahu jawabannya, lalu kamu tidak jawab, kelak di akhirat mulutmu akan dikekang dengan api neraka. Oh, lagi kita takut. Dan ilmu yang dimilikinya akan membuatnya semakin dekat kepada Allah. Sebab sikap bertakwa merupakan kunci ilmu tentang Allah. Sebab sikap bertakwa merupakan kunci ilmu tentang Allah. Sebabnya dikaitkan. Inilah kitab Al-Quran, tidak sedikit pun ada keraguan di dalamnya. Pedoman bagi orang yang bertakwa. Maknanya orang yang bertakwa itu mesti ada ilmu. Terutama ilmu tentang Quran dan sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam, sebab Nabi sendiri pernah menamakan dirinya Imamul Muttaqin. Beliau adalah leader semua orang-orang yang bertakwa. Salah satu dari 56 nama Nabi Muhammad mendapat gelaran Imamul Muttaqin, leader atau pemimpin semua orang-orang yang bertakwa. Ini sebagaimana firman Allah, wattaqullah wa yu'allimukumullah wallahu bikulli syai'in alim. Dan bertakwalah kamu kepada Allah. Allah mengajarmu, wa yu'allikumullah. Allah yang mengajar kamu, hei orang yang bertakwa. Ilmu yang kamu miliki itu Allah yang ajar kamu. Dan Allah Maha mengetahui segala sesuatu. Sampai di sini dulu pencerahan pada pagi ini. Mudah-mudahan ada manfaatnya. Kalau ada kekurangan, mohon maaf. Itu adalah kekurangan dari diri Ustaz sendiri. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kita coba